Helo, shwmai. Hoffwn i ddechrau heddi trwy sôn am y ffaith fi'n mynd i siarad am, a beth fi'n credu am y marn i wedi, un o'r gair neu'r geiriau pwysicaf yn y cwricwlwm newydd yng Nghymru wedyn. Fe yw Dr Huw Griffiths, a rwy'n mynd i drafod y gair Cynefin. A dim Cefin, fel mae rhywun wedi gweithio fi yn y gorffennol, ond yn hytrach Cynefin, a'i dylanwad falle tu fewn i'n ysgolion ni, neu fi'n gobeithio. Yn syml, mae'r gair Cynefin, o'n i'n gobeithio, byddai'n cael ei mabwysiadu. Yn cael ei mabwysiadu gan pob un o pobl ifanc yng Nghymru wedyn. Ni'n amlwg yn mabwysiadu geiriau yn aml iawn fel y gair cwtch ac yn y blaen. Mae pawb yng Nghymru'n deall y gair cwtch. Mae'n rhywbeth sy'n perthyn i ni fel Cymru wedyn. Hyd yn oed os chi'n Cymro di Gymraeg wedyn. Mae'n golygu rhywbeth. Cwtch chi'n cael oddi wrth mam ac yn y blaen wedyn. A mae'n golygu rhywbeth. Gwmwys yr un peth a hiraeth. Bron o bod pob tro ni'n defnyddio'r gair hiraeth, ni'n disgrifio fe yn unigolch rheola, ond ni methu cyfieithu fe. It doesn't translate, it just means something. You know, it means a longing for Wales, a love of Wales. Oh, there's no similar word to be had in English. A ni'n cymryd balchder yn y ffaith bod geiriau fel cwtch a hiraeth mor bwerus i ni. Ac i raddau dyna, rwy'n gobeithio bydd yn digwydd i'r gair Cynefin yn ysgolion Cymraeg ac yn ogystal yn ysgolion Saesneg ni wedyn. Ond mae ddim byd yn rhywbeth newydd. Ni'n mabwysiadu geiriau yn aml yn y Saesneg er enghraifft o ieithoedd eraill, fel The Little Book of Hug yma a Little Book of Light gyda chi wedyn, yn hynny o beth. Ond fe daeth hyn i gyd, sut daeth y gair i hunan mewn yn y cwricwlwm? O'n i'n awyddus iawn bod y gair yma, o'n i'n un o'r pobl ffodus iawn oedd wedi bod yn gweithio ar y cwricwlwm. O'n i'n un o'r athrawon hynny, cafodd ei ddewis wedyn i lunio'r cwricwlwm. A mae cwricwlwm yn unigryw i ni yma yng Nghymru. Dyma'r cwricwlwm cyntaf yn y byd sydd wedi cael ei llunio gan athrawon, yn hytrach nag ysgolheigion ac yn y blaen wedyn. A ni'n awyddus iawn i gael y gael Cynefin mewn yn y cwricwlwm wedyn, yn y dyniaethau. Ond yn ogystal â hynny wedyn, mae fe wedi datblygu ar draws y cwricwlwm. Ond oedd pobl yn gwrthwynebu fe ar y cychwyn ac yn gweud pam bod angen i gael gair Cymraeg yn y fersiwn Saesneg er enghraifft. A ni'n gweud, wel, chi'n colli pwrpas. Mae'n golygu llawer yn fwy, nid jyst gair Cymraeg, mae'n golygu rhywbeth ehangach na hynny wedyn. A hyd heddi, dyna'r unig gair Cymraeg sydd i gael yn y fersiwn Saesneg o'r cwricwlwm. Ond o'n i'n gweud, pe bach chi'n edrych ar cwricwlwms gwledydd eraill, er enghraifft un o'r gwledydd ni'n edrych ar y Seland Newydd, dyna'r enghraifft sydd gyda chi ar y chwith myna. Yn y cwricwlwm Seland Newydd, mae geiriau Mawri yn trwy gydol y cwricwlwm ei hunain, fel chi'n gweld yn y glas yn hynny o beth wedyn. A oedd e'n frwydr i gael ei mewn. A fel o'n i'n gweud wedyn, un o'r pethau rhaid ar y diwedd, bron o fod y diwrnod olaf, cyn bod yn mynd allan fel drafft wedyn, ond ni wedi bod yn poenydio pobl, ni'n gweud, fi moyn hwn mewn. A dyma nhw'n gweithio fi ar y diwedd, wel, os y ti wirioneddol yn moyn yn mewn, mae'n rhaid i roi disgrifiad o beth mae'n golygu. Wedys ni. Yn anffodus, fi ddim yn ieithydd, fi'n hanesydd, ond fi ddim yn ieithydd. Ond un o'r pethau nhw ddim yn ymwybodol oedd rhyw fath o superpower gyda fi. A superpower anhygoel oedd gyda fi wedyn, oedd y ffôn symudol. A dyma mi'n ffonio ffrind agos iawn i fi, Myrerid Hopwood, a dyma mi'n gweud, Myrerid, gryna, fi lle gael y gair Cynefin mewn yn y cwricwlwm, yn y drafft cwricwlwm, os mae modd cael diffiniad o beth mae'r gair yn golygu. A byddwn ni'n dwlu gweithio chi fan hyn yn blwmp ac yn blaen, o'n i wedi styl gyda Myrerid, o'n i wedi gweithio arno fe gyda'n gilydd. Wel, o'n i wedi styl gyda Myrerid ar y ffôn, ond o'n i, falle, ymestyn yw'r ffaith bod ni wedi gweithio gyda'n gilydd arno fe. O'n i'n dal y ffôn, a Myrerid wedyn yn rhoi'r disgrifiad, a'r disgrifiad sydd gyda ni hyd heddi wedyn, air am air sy'n mewn y cwricwlwm. A mae fe mor bwerus yn fy marn i wedyn. So dyma fe'n mynd off, a dyma fe'n mynd ar y drafft. A so chi'n cofio reit nôl, cafodd ei cyhoeddi fel drafft, a oedd e mas wedyn i athrawon i'r byd i feirniadu edrych ar y cwricwlwm ei hunain gyda'r gair Cynefin yma. A dyma'r pobl oedd yn feirniadol yn gweud, wel, os nhw'n gwybod pobl yn hoffi fe, cyn ni dynnu fe mas, wedi'r cyfan, dyma'n drafft yw hyn. Ac yn yr Hei Festival, dyma'r gweinidog addysg, Kirsty Williams oedd hynny ar y pryd wedyn, gyda slot am hanner awr i sôn am y cwricwlwm newydd. Ac yn yr hanner awr yna, dyma'n treulio 20 munud dim ond yn sôn am y gair Cynefin.
Ac ers y cyfarfod hynny wedyn, nes i nôl i'r cyfarfodydd le ni'n ail-lunio y cwricwlwm, a fel y cwricwlwm sydd gyda ni heddi, a pawb wedi newid barn. Oedd e fel dros nos, roedd y llywodraeth, pawb, gweithio'n sifil yn gweithio gyda ni wedi newid barn. Nhw'n credu bod y gair Cynefin yn ffantastig, yn anhygoel o beth. Chi'n bod, oedd e'n frwydr i gael ei mewn, ond fi'n tu hwnt o falch bod e'n gyda chi. Beth fi moyn i chi wneud nawr, a fi'n gwybod chi'n gwrando fi wrth yn unigol ar hyn, fi moyn i chi gael eich llyged chi. A herwydd, mwyn deall, mwyn gwir deall ystyr y gair Cynefin a'r disgrifiad sydd gan myrered sydd mewn yn y cwricwlwm, mae angen i chi gael eich llyged chi. A mae angen i chi fynd yn ôl. Fe moyn chi fynd yn ôl i'ch plentyndod chi. Fe moyn chi fynd yn ôl i'r pentref, neu'r dref, neu'r stryd o chi wedi cael eich codi fyny, eich Cynefin chi. Meddyliwch am y pobl oedd yn rhan anatod o'r Cynefin hynny. Nifer fawr o bobl efallai sydd ddim gyda ni bellach, sydd wedi marw efallai, ond meddyliwch am yr ysgol o'ch chi mynychu. Meddyliwch am y dosbarth o'ch chi mewn, yn ysgol gynradd neu yn ysgol uwchradd, a meddyliwch am y ffrindiau, y pobl oedd gyda chi, wrth i fi ddarllen geiriau myrered. Reit, fi'n gobeithio chi gyd gyda'ch llyged chi ar gau nawr, a bod chi ddim yn edrych ar y sleid nesaf, ond yn hytrach dim ond yn gwrando ar y geiriau pwerus hynny wedyn. Cynefin. Dyma'r man y teimlwn ein bod yn perthyn iddo, lle mae'r pobl a'r tirwedd o'n cwmpas yn gyfarwydd, a lle mae'r golygfeydd a'r seiniau'n gysurus o hawdd ei adnabod. Nid dim ond man yn yr ystyr ffisegol neu daearyddol y dew serch hynny, dyma'r lleoliad hanesyddol, diwylliannol a chymdeithasol sydd wedi ffurfio a sy'n parhau i ffurfio'r gymuned sy'n trigo yno. Chi agor eich llyged nawr. Rwy'n gobeithio eithaf chi nôl i'ch Cynefin chi. A teimlo'ch Cynefin chi, a teimlo'r bobl oedd yna ar y pryd hynny. Pryd i fi'n darllen y geiriau hynny, rwy'n mynd yn ôl i'n Cynefin i man anhygoel, yn gogledd Cwm Tawe, pentref bach o'r enw Cwm Twrch. A dyma fi, mae llun sydd wedi cael ei arlunio gan un o'n ffrindiau sy'n arlunydd anhygoel, Matt Morris wedyn. Ac efallai, dyma fi ar y ddim yna, efallai bod wedi gwneud fi chydig yn fwy trwm na beth i fi yn fy marn i o leiaf. Drws nesaf i fi wedyn, yw'n nhad a'n wncl. Cafodd y llun yma i greu cyn, yn anffodus, dros y 2 flynedd diwetha, wedi colli'r ddau hynny, ddau gymeriad annwyl iawn. Ond dyma'r pentre. Ac y tu ôl i fi, dyma'r neuadd les, neuadd y glowyr pentre Cwm Twrch. Ar y chwith yw'r tŷ o'n i wedi cael ei geni, a dyma'r stryd le ni'n chwarae fel plentyn. Tu ôl i'r neuadd les, mae'r afon. O'n i'n nofio yn yr afon, oifad yn yr afon. Oedd pob pownd le ni'n nofio gyda enwau. A tu ôl i'r neuadd y glowyr wedyn, mae'r capel, chydig i fyny y stryd, mae'r clwb rygbi. Dyma'n Cynefin i, sy'n rhan anatod o pwy i fi. Ond mae'r beth arall yn hyn, sydd ddim i weld yn y llun yma. Mae rhyw ysbryd yma. Mam. Oherwydd mae hi'n rhan anatod o'n Cynefin i. A dyna pŵer Cynefin. Gwrs sôn am mam, ac fi ddim yn mynd yn rhy emosiynol fan hyn. Dyma llun o mam. A mae mam, dyma llun oedd wedi cael ei tynnu pryd ni'n 18 mlynedd oed, ond dyna un o'r hoff luniau mam. Dyma cael ei tynnu'n llun priodas yn frawd i. A fi'n adrodd stori i adlewyrchu pa mor bwerus yw Cynefin a syniad o Cynefin i mam. O'n i allan yn un o daleithiau'r America, o'n i'n ymchwil ar gyfer yn doethuriaeth i. Tra bod ni allan yna, o'n i'n eitha ffodus i astudio yn Prifysgol Harvard. Ac mwyn wneud fi swno'n anhygoel a gwneud fi swnio fod fi'n brolio fan hyn. Fi ddim yn gwirionedd, os chi'n dod allan o'r stori yma yn eitha gwael mewn gwirionedd. Ond dyma fi allan yn Prifysgol Harvard. A dyma fi'n anfon poster nôl. O dan y drysau pob wythnos wedyn, oedd rhyw fath o pamffled neu poster oedd e'n gwirionedd, yn dweud beth oedd e'n mynd ymlaen yn y brifysgol ar adeg hynny wedyn, a pwy oedd yn siarad, pwy oedd y siaradwyr gwadd, gyda siaradwyr gath anhygoel yn dymewn wedyn. Ac yn yr wythnos hynny wedyn, reit ar y top
a enw mawr ar y top oedd y dyn mawr Nelson Mandela. Roedd Nelson Mandela wedi dod i Brifysgol Harvard i ddarlithio, ni'n eitha ffodus es i weld wedyn. Dyn arall oedd yn darlithio wedyn oedd llywodraethwr wedyn, Hong Kong, sef dyn o'r enw Chris Patten, fel sy'n gyda chi myna. A so chi'n edrych yn ofalus iawn ar y poster, reit lawr y gwylod, oedd Huw Griffiths wedyn yn siarad gyda'r adran Geltaidd. Dyma mi'n anfon yn ôl i mam. A balchder mawr gyda mam yn y ffaith bod hwnni, a mam yn dangos e wedyn ar hyd a lled y pentref wedyn, drychwch Huw ni mas yn America, drychwch pwy'n siarad gyda fe. Wel, anyway, des i nôl ein Unol America. O fewn chydig o fisoedd yn hwyrach. Dyma mi'n gofyn i mam, ble mae'r poster yna, ond i di anfon nôl di? O, fi di taflu fe. Ti di beth, mam? Ti di taflu fe? O, mae pawb wedi gweld hi'n gweud. Mae pawb wedi gweld e. I mam, dim ond bod pawb yn y pentref, bod pawb yn y Cynefin yn gweld hynny. Oedd hwnna'n ddigon i mam. O'n i yma'n brolio i'r byd, o'n i yma'n show off i'r byd. O'n i mam, y Cynefin oedd yn bwysig, y pentref, a hwnna'n ddigon. A dyna pŵer Cynefin efallai. Dyma yr unig beth sy'n uno pob plentyn yn eich dosbarth chi. Mae nifer fawr o bethau yn rhannu ni yn ein cymdeithas ni, yn ein dosbarthiadau ni, yn ein ysgolion ni. Boed hynny'n ethnigrwydd, boed hynny'n rhyw, ond Cynefin, mae pob un plentyn yn y dosbarth hynny yn dod o'r un Cynefin, o'r un gymuned a'i gilydd. Ac mae hwnna'n rhywbeth tu hwnt o bwerus. Mae'n uno ni. Yn ogystal â hynny wedyn, yn fy marn i, mae Cynefin yn rhoi hyder i ni. Mae'n rhoi hyder i ni edrych allan ar y byd. Nid rhywbeth mewnblyg yw Cynefin, ond hytrach ni'n edrych allan. Trwy gyda'n trad ar y llawr yn ein cymunedau ni, ni'n edrych allan. Mae'r gwyddonydd o'r Almaen, yr ysgrifennydd o'r Almaen, Johann Wolfgang von Goethe, yn dweud, there are two things children should get from their parents, roots and wings, gwreiddiau ac adenydd. Mae Cynefin yn cynnig y cyfle i'n holl bobl ifanc ni yma yng Nghymru i gael y gwreiddiau hynny, mwyn i nhw cael hedfan. Maen nhw'n rhoi'r hyder a'r balchder i'n bobl ifanc ni yn ein ysgolion ni, yn allweddol bwysig. A fi ddim yn sef pam bod y pwynt yn mynd mlaen ar ei gyfle. Un o'r pethau weles i, ar ôl wneud lot o'r gwaith yma, dyma fi'n dod ar draws y dyn Edmund Burke. Mae Edmund Burke yn cael ei ystyried fel falle tad gwleidyddiaeth modern ym Mhrydain wedyn. A ni'n tri hwnt o falch o gael i waith. Dyma ni'n darllen pethau i waith. A ni'n gweud, waw, dyna beth o'n i'n mynd ar ôl wrth edrych ar y syniad o Cynefin. A fi wedi rhoi yn Saesneg yn anffodus, oherwydd fi'n wir yn teimlo bod y pŵer yn dod trwy. To be attached to the subdivision. Mae'r subdivision i fi yw'r gymuned y Cynefin. To love the little platoon we belong to in society is the first principle, the germ of public affections. Dyna ble ni'n dechrau. It is the first link in the series by which we proceed towards the love of our country and to mankind. A dyna beth sydd gyda ni yn y cwricwlwm byddwn ni'n dadle. Ni'n dechrau gyda'n Cynefin ni, gyda'n cymuned ni. Cynefin, Cymru, y byd. A dyna beth yw'r syniad sydd tu ôl am y marn ni wedyn, a pŵer y syniad o Cynefin. Fi'n mynd eitha ffodus iawn i fod yn dod i adnabod Meredydd Ifans, yn arwr enfawr iddi. Fi wedi sgrifennu lawr, a gallen ni wneud y restr yma mor hir. Yr ysgolhaig, yr athronydd, yr athro, dithanwr, y canwr, yr hanesydd, gwerin, yr ymgyrchydd iaith, y cynhyrchu'r teledu, a'r un olaf y ffrind. O'n i'n ffodus iawn, pryd ni'n gwneud gwaith ymchwil yn y Llyfrgell Genedlaethol, a ni'n myfyriwr ar y pryd, o'n i'n gwneud gwaith ymchwil ar yn doethuriaeth, o'n i bron bod yn dim byd. A o'n i'n darllen trwy'r papurau newydd, ac yn aml iawn yn y Llyfrgell Genedlaethol, y drws nesaf fi oedd Meredydd Ifans yn gwneud i ymchwil i hunan. A ni'n ymwybodol iawn o pwy oedd Mered. A dyma ni'n dechrau siarad gyda'n gilydd, dyma ni'n gweud, wel, ni'n cael cinio gyda'n gilydd, a eithon ni'n cael cinio gyda ni'n yn aml iawn yn yr haf, er enghraifft, oedd y Llyfrgell Genedlaethol yn cymharol wag, yn cymharol dywel,
Ac eistedd gyda'r dyn anhygoel yma, clywed y storiau oedd gyda Mred am ei fywyd wir yn dod â pethau yn fyw i fi, am ei fywyd allan pryd oedd e'n dylithio allan yn Yale yn un o dylithio'r America, yr holl waith gyda'r BBC, a'r storiau am Ryan Davies a pobl fel la. A chymod, o'n i'n gweld yn hunan yn mynd i'r llyfrgell, dim ond i cael cino gyda Mred yn aml iawn. Wrth gwrs, bu farw Mred, a coeddio'r ei hunan gofiant A oedd hwn wedi dod mas yn cymarol, chymod, dim spel ar ôl ni, ond ni ddim wedi cael copi o'na fe. So brynes i copi a darllen ac yn y blaen. A weithiau mewn bywyd, mae'n pethau chi'n taro chi. A chi ddim yn gallu esbonio fe o gwbl wedyn. A roedd ar diwedd i lyfr Mred, oedd i gerdd olaf. A fe daeth o hwn fi'n cofio dagre yn dod i'r lyged i, a meddwl y pwer oedd gyda'r dyn yma. A'i gerdd olaf fe yn syml y gerdd Cynefin. Ac mae'r gerdd yn gorffen gyda'r frawddeg, ble bynnag af hyd gyrra'r cread crwn, af am Cynefin efo mi hwn. A darllen hwnna, a dyna beth ni moyn i'n pobl ifanc i fynd â. Ni moyn nhw fynd â'i Cynefin nhw, ble bynnag maen nhw'n mynd ar hyd llwybrau bywyd. Ond nid yw Cynefin yn rhywbeth sy'n, mae'r gair ei hunan yn unigryw i ni yma yng Nghymru, a mae pŵer anhygoel gyda hynny. Ond mae'r syniad yn rhywbeth mowr sy'n bodoli mewn gwledydd eraill. A wrth i fi edrych ar wledydd eraill, o'n i'n gweld y syniad yma o Cynefin yn dod mas, a pa mor bwysig yw e. Os chi'n edrych ar y llun yma, tybed os chi'n gwybod pa le ym Mhrydain yma fe, yn gweld yn ynys yw e, yn yr Hebrides. A un o'r hoff grwpiau fi sy'n canu wedyn, maen nhw'n canu yn Gwyddeleg yn ogystal wedyn yn Saesneg wedyn, yw grwp enw Rundreg. A un o'r cyneuon enwog nhw wedyn is The Story. A dyma'r geiriau maen nhw'n canu. And I'm still dreaming of the Hebrides, and I'm still leaning on the early years. And I can't help feeling it will always be the story of the life inside of me. A chymod, dyna beth yw'n Cynefin ni. Mae'n rhan anatod o'r stori sydd tu fewn ni. A ni yn pwyso yna fe. Ni yn pwyso on the early years trwy gydol yn bywydau ni. A mae'n allweddol bwysig bod ni'n sôn am y pŵer sydd gan y syniad yma ar gyfer ein pobl ifanc ni. Yn ogystal â hynny wedyn, dyma ni'n edrych ar y ffindir. Ac oedd edrych ar y ffindir wedyn, un o'r pobl sydd ni'n edrych ar y ffindir fel gwlad sy'n arwain yn addysgiadol. Un o'r pobl sydd wneud lot fawr o waith a sgrifennu lot o waith am beth sy'n digwydd yn y ffindir yw dyn enw Pasi Salberg oedd yn gweinidog addysg yn y ffindir. A dyma beth mae fe'n dadle. Ni allwch ddeall pwy yw person, ond ni bai eich bod yn gwybod o ble y daeth. Mae ein bywydau yn cael ei byw ymlaen, ond cael ei deall trwy edrych yn ôl. Os ni moyn deall pwy un ni, dewch chi ddeall ein Cynefin. Ach, mae'n anhygoel pan mae bwerus yw'r ddyn nhw fe. Hoffwn i orffen efallai trwy sôn am un o'n arwyr i. A dyma un o'n arwyr i. Menyw enw Christa McAuliffe. A mewn gwirionedd, dim byd yn arbennig amdano Christa McAuliffe. Roedd hi'n athrawes oedd yn dysgu'n ysgol uwchradd allan yn un o daleithiau'r America. Yr unig beth sy'n unigryw amdano Christa McAuliffe oedd bod wedi ennill cystadleuaeth. A wedi ennill cystadleuaeth i hedfan ar y Spaceship Challenger. Yn anffodus, y pobl hynny sy'n digon sy'n mor hyn a fi, maen nhw'n cofio beth digwyddodd gyda'r Spaceship Challenger, chwythodd e fyny. A dyma pawb o'r astronauts gan gynnwys Christa McAuliffe o'r athrawes yn cael ei lladd. Ond cyn mynd ar fyny i'r gofod, dyma'n cael cyfweliad. Dyma newyddiadurwyr ac yn y blaen yn gofyn iddi, yn syml. Beth ydych chi'n meddwl am y cyfle anhygoel yma i chi'n cael? Chi'n cael y cyfle i edrych i'r dyfodol. A dyma'n troi i'r newyddiadurwyr yma a datgan yn glir, I touch the future every day because I teach. A dyna'r ddawn anhygoel sydd gyda chi fel athrawon wrth chi gamu mewn i'r ystafell dosbarth yma. Chi'n cyffwrdd y dyfodol, a dyfodol yma yng Nghymru. A mae'n allweddol bwysig bod ni'n sicrhau bod Cynefin yn rhan
dod o dyfodol addysg pobl ifanc yng Nghymru. Diolch yn fawr i chi gyd, a'n gobeithio bellach i chi'n deall ystyr y gair Cynefin.